Efnahagslögsaga er það landsvæði sem að ríki hafa stjórn á og mega nýta fyrir sig. Líka stundum kalla landhelgi. Þetta, við erum yfirleitt að tala hafsvæði í kringum land, til dæmis Ísland. Að þá efnahagslögsaga Íslands. Við teiknum hérna svona ykkur að skrýta mynd af Íslandi. Þá liggur efnahagslögsaga lögsagan 200 mílur út í allar áttir nema þar sem það eru minnaðin 400 mílur í næsta landi svo til dæmis Grænland þá lendir þetta bara mitt á milli þá eru jafnlangt á milli Íslands og Grænlands og þar eru mörkin en á öðrum svæðum þar næri þetta alveg út í 200 mílur eins og til dæmis hérna út í Atlantshafið það sem engin land neitt nálátt okkur svona í suður og suður vestri Innan efnahagslögsögunnar þar stjórnum við hvaða fiskur veiddur og hve mikið. Við getum gert samninga við önnur ríkjum að leyfa þeim að veiða í okkar lögsögu gegn því að við fáum kannski að veiða líka í þeirra. Við erum með þannig samninga við til dæmis Norðmenn og við Evrópusambandið. En megnið af fisknum sem við veiðum innan okkar lögsögu veiðum við sjálf. Það mætti gera, semst við eigum þá líka þá olíu og önnur verðmæti sem að finnast innan þessa svæðis. Við höfum valið að nýta okkur ekki þá olíu en það er hún sem að er hugsanlega að finna innan efnahagslögsögu Íslands en það er hún á hafsbotni og miklu dýp og erfitt að sækja hana og mikil hætta á umhverfisspjöllum ef að við færum að reyna það. En það var á 8. áratugnum sem að lögsögan okkar var færð út í 200 mílur. Hún var á 20. öldinni færð hægt og rólega úr bara örfáum mílum upp í 200 í nokkrum þrepum og það kostaði heilmikla baráttu til dæmis þorskastriðin við bretta því þeir voru með togara veiðum Ísland og vildi ekki fara þegar við ætlum að færa lögsögun út og reka þá í burtu en það er allt annað mál og langt að rekja hér